Shalom bala menyadi. Terima kasih lalu meri puji ngagai Tuhan laban kitai ulih betemu baru dalam taun 2021. Nyadi kitai udah ninggalka taun ke lama 2020 diatu kitai udah melangkah ba taun 2021 jadi sehari tu hari ke-enam iya. Nya alai bedau entu laun nyadi aku ngari kami sebilik. Au iya nya kami deka meri selamat taun baru ngagai kitai semua ke ninga ke dalam pelajaran tu. Nya alai malam tu menyadi aku deka mai ke kitai jaku ari Bup Kudus iya nya pasal Tuhan nyebut aku bisi plan baru ke kita ba taun baru tu. Au aku bisi plan baru ke kita dalam taun baru tu. Nya alai sebedau aku ngajar kitai menyadi aku ngasuh uhh uchu aku dua iku baka selama mega iya nya Rebecca enggau Isaiah ngangkatka siti lagu rohani. Nya alai diatu aku nyerah seduai iya. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam namanya, Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Terima kasih Rebecca enggau Isaiah. Nya alai munyi aku madah tadi menyadi diatu kita deka datai ngagai pelajaran kitai. Oh iya nya Allah Taala madah aku bisi plan baru ke kita. Nya alai sebedau nya dalam Psalm 91 ayat satu oh dia Allah Taala madah langkah ngagai taun ke baru enggau lagu ke baru. Nama kebuah Allah Taala nyebut nya ku nya. Langkah ngagai ke ngagai taun ke baru tu enggau lagu ke baru. Reti nya menyadi mina orang ke lantang ati, orang ke gaga Au iya nya bisi lagu ke baru. Tang enti orang ke tusah ati menyadi tentu nadai bisi lagu ke baru. Nya alai kitai ngelola ati ti lantang, ati ke pengandal kitai ke kuat, ke tinggi ba Allah Taala maya kitai ngelangkah ngagai taun tu. Nama kebuah? Laban Allah Taala bisi plan ke baru ke kitai. Nya alai ari nya menyadi aku mai kitai macha dalam Jeremiah bagi 29 ayat 12. Jeremiah bagi 29 ayat 12. Kitai merening iya. Laban Allah Taala madah dia, Aku bisi plan ke kita, ukai plan ke jai, tang plan ke manah ke kita, ke pengidup kita. Pia ku Allah Taala nyebut, Au, Aku bisi plan ke kita, ku dalam Jeremiah 29. Plan ke manah ke kita, au, plan ke meri kita pengidup ti meruan, ti manah. Au, nya alai kebuah kitai gaga menyadi laban Allah Taala meri kitai Plan ke manah dalam taun ka datai tu. Kitai arap nyadi ngagai orang Kristian laban kitai bisi iman kitai mesti claim nya munyi ku orang madah. Ambi nya enggau iman kitai laban Allah Taala bisi plan ke baru ba pengidup kitai. Nya alai laban Allah Taala bisi pengidup baru ba plan kit ba pengidup kitai menyadi kitai anak patut nukar fokus kitai, perening kitai. Anang kitai merening ngagai belakang ngagai taun 2020. Laban taun 2020 menyadi kitai nemu kitai mayuh kegagalan kitai. Kitai mayuh menghadapi penusah au penusah pengidup kitai macam-macam ti udah nyadi dalam kitai dalam 2020 au ti ngasuh kitai enda lantang. Tang ditu Allah Taala madah anang merening kin agi. Fokus ngagai taun ke baru enggau ati ti gaga nama kebuah laban Allah Taala bisi plan ke kitai. Allah Taala bisi plan ke kitai orang Kristian. Ha? Allah Taala bisi plan ke kitai orang Kristian. Nya alai kitai patut bisi fokus ke baru. Diatu au menyadi kitai enggau ati ti gaga laban Allah Taala bisi meri plan ke kitai. Plan ti ngasuh kitai manah, plan ti ngasuh kitai nama ku kitai diberkati dalam taun tu, plan ti ngasuh kitai diau enggau likun. Nya plan Allah Taala kitai ukai nusah kitai pia ku iya. Au. Nya alai anang kitai merening ke belakang munyi ku aku tadi tang kitai patut merening ke depan. Anang ngingat ke utai ke udah digaga kitai ke ngasuh kitai tusah laban enti kitai ngingat ke belakang menyadi enda ulih nulung kitai ba taun ke ka datai tu. Kitai patut ngambi taun ke datai tu enggau ati ti gaga munyi ku dalam Psalm tadi enggau ati ti lantang nemu Allah Taala bisi plan ke kitai. Siti agi aku ka ngingat kitai menyadi. Plan Allah Taala kadang-kadang enda nama nya enda enda nyadi ba kitai gagal nya kebuah laban kitai empu. Allah Taala udah meri plan ke manah ngagai kitai tang kitai ti ngasuh iya gagal. Nama kebuah? Laban kitai agi enda nangi ke iya. Kitai agi diau dalam dosa. Kitai agi agi rindu ke dunya tu menyadi. Dunya ti mai kitai tesat. Au, nya alai plan Allah Taala enda ulih nyadi ba kitai. Ukai Allah Taala ke enda meri kitai plan. Tang plan nya menyadi munyi ku utai tuju idup nya diberi Allah Taala kitai, kitai empu ke ngerusak iya. Kitai empu ti nama nya ngasuh nya enda techapai. Ya, kitai empu ti ngasuh nya enda techapai. Nya alai nya keterubah iya. Plan ke baru masuk enggau taun enggau ati ti gaga au enggau ati ti baruh nyerah ke diri empu ngagai Tuhan awakka Allah Taala Nama nya ngemendarka plan nya ba kitai awakka nyadi ba kitai dalam taun tu au idup ti lantang enggau idup ti senang enggau idup ti likun. Kedua ke bai ku ngagai kitai malam tu menyadi iya nya pasal pengelikun kitai. Dalam Psalm mega Mazmur 19 eh 91 ayat 11 ayat 10 ngagai 11. Au iya Psalm ataupun Mazmur 91 ayat 10 ngagai 11. Begitu ku bacha iya. Ha? Nyadi ku iya dia, ayat 11, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya ngibun nuan. Bala menyadi, Allah Taala ngasuh bala malaikat Iya ngibun kitai, lalu nyaga nuan di seberang endur, di seberang endur no nuan bejalai. Sida deka ngibun nuan ngena jari sida iya, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Puji Tuhan menyadi Allah Taala madah Iya deka ngirumka malaikat Iya jaga kitai dalam taun tu. Awakka kitai enda terap. Awak kitai enda labuh terap dalam dosa. Au, kitai patut nama nya Iya deka jaga kitai menyadi. Iya deka nganjung malaikat Iya ngagai kitai. Baka ni ku utai nya nyadi menyadi? Ingat, aku madah kitai ari dulu suba, dalam kitai nyadi orang Kristian menyadi iya nya iman kitai. Kitai patut ngambi tu ari iman kitai. Au, kitai patut claim tu ari iman kitai. Awakka utai tu menyadi nyadi ba kitai. Awakka nadai penusah ti ninggang kitai, kitai enda labuh dalam penusah, kitai enda labuh dalam dosa. Au, nya utai ke diajar Allah Taala ngagai kitai. Nyadi poin ketiga malam tu menyadi ke baik ku kitai iya nya, Dalam Jakariah bagi dua ayat tiga enggau lima. Jakariah bagi dua ayat tiga enggau lima. Dalam bup Jakariah tu menyadi, nyadi Imam Jakariah tu bisi nama nya ku kitai genera ngagai iya maya nya suba dalam buku tu, buku Jakariah bagi tiga ayat tiga ngagai lima tu. Nyadi genera iya meda baka tu, iya meda Allah Taala ngagai iya lalu madah ngagai iya peda ke Jerusalem ke nadai dilindung. Jerusalem nadai pagar. Jerusalem ke nadai dinding. Nya alai diatu ke aku deka Ninding Jerusalem enggau api pagar, pagar api. Au, aku deka ngelinding Jerusalem enggau pagar api. Maya aku macha nya menyadi aku ingat sampai sehari tu. Kitai meda menyadi orang Israel ngemit nya nengeri menyadi negara sida iya. Meh mayuh nya orang ke besai-besai, orang ke tisi sida nya menyadi enda ulih ngalah sida. Nama kebuah? Laban pagar api Allah Taala bisi enggau sida iya. Baka nya ngagai kitai orang Kristian menyadi, kitai patut besampi menyadi. Sebedau kitai ngagai taun ke baru, kitai diatu udah ba taun baru menyadi besampi awakka pagar api Allah Taala, awakka pagar api Allah Taala enggau dinding api iya meruan jaga kitai, meruan ngelindung kitai. Lalu dalam Zechariah ti madahka awakka ke ari pagar api nya ngelindung Jerusalem, awakka mulia Allah Taala ayan ba menua Jerusalem. Awakka mulia Allah Taala ayan ba nengeri nya. Baka nya kitai menyadi. Awakka Allah Taala magar kitai enggau pagar api, Ngelindung kitai ari penusah, au ninding kitai ari penusah, au lalu awakka kitai mega menyadi terang daripada orang. Ba pagal api nya ba kitai. Nerang pengidup kitai mega ari iya jaga kitai, iya nerang pengidup kitai awakka orang bukai meda pemanah Allah Taala ti bisi ba kitai. Nya utai ke pelajar kitai dalam taun baru tu menyadi. Nya alai kena aku ngulung utai pelajar tadi. Nyadi terubah iya dalam Psalm 91 madah, Gaga kita ngagai taun ke baru. Au gaga kita enggau lagu ti baru, ku iya. Nama kebuah? Laban Allah Taala bisi plan ke kitai. Bisi plan ke kitai, plan ti ngasuh kitai diau enggau lantang, plan ti ngasuh kitai diau enggau likun enggau senang. Ku iya madah dalam bup nya tadi, au dalam iya madah plan aku ku iya ukai ngasuh kitai tusah. Au plan aku ukai ngasuh kitai tusah ku iya dalam aaa nama nya dalam bup Zakaria tadi, tang plan aku ke ngasuh kitai senang. Kedua iya, anang kitai merening ke belakang, au laban kitai bisi plan Allah Taala ba mua kitai, kitai patut menukar fokus kitai ari 2020 ngagai 2021. Au anang merening ke belakang agi, anang ngingat ke utai ke penusah kitai ke udah dinyadi ba taun 2020, tang awak kitai meri fokus ngagai taun ke depan, iya nya taun tu 2021 laban Allah Taala bisi plan ke kitai. Nyadi nya tadi mega aku bisi nyebut anang ngasuh plan Allah Taala nya enda nyadi ba kitai ataupun gagal. Laban kadang-kadang plan Allah Taala nya gagal ba kitai laban dosa kitai. Laban kitai enda nunduk ke iya. Laban kitai enda ngemaruh ke kitai empu nyerah kitai empu ngagai iya. Au. Nyadi poin kedua tadi dalam nama nya dalam uhh Psalm mega au dalam Masmur 91 ayat 11 enggau 12 dia iya madah, Aku deka ngirum malaikat aku ke jaga kita dalam taun tu. Awak kita enda labuh. Awak kita enda rebah. Reti nya menyadi awak kita satu kita enda labuh au laban penusah, kedua iya kita enda labuh dalam dosa. Nya alai baka nya mega kitai patut claim nya dalam taun ke baru tu menyadi. Awakka kitai enda labuh. Au, awak kitai enda labuh laban malaikat eh Allah Taala ngenyung malaikat iya jaga kitai. Nyadi pun ke penudi tadi madah, nya alai ku iya madah dia, aku deka magar kita enggau pagar api. Au munyi ko dalam Zakaria tadi. Zakaria ke dibacha kitai tadi. Iya madah nama nya Nabi Zakaria Allah Taala madah ke Nabi Zakaria, Diatu ke aku meda Jerusalem nadai bisi linding. Nya alai diatu ke aku ka ngirum nyadika pagal api ke Jerusalem ke. Awak sida iya ke dijaga ari penusah lalu awak ke mulia Allah Taala yan dalam Jerusalem. Ke nya kitai menyadi. Awak ke Allah Taala megal kitai enggau pagar api, awak ke pengidup kitai megala menyadi nyadi ke mulia, nunjuk ke mulia Allah Taala dalam pengidup kitai. Nya alai bala menyadi nya meh ajar kitai dalam taun ke baru tu. Aku arap nyadi enggau iman kitai, kitai claim utai tu semua awakka nyadi ba kitai orang Kristian. Au, kitai datai enggau pengandal ke tu chukup tinggi. Au dalam taun tu laban Allah Taala munyi ku iya madah ti iya enggau kitai. Iya ngelindung, iya ngerayung kitai, iya meri kitai plan ke baru. Au, iya nganjung malaikat iya jaga kitai awak kitai enda labuh. Penudi iya, iya madah iya deka nyadi pagal api ka kitai awakka nadai penusah ulih nuntung kitai penyai kuasa ti jai ti ulih ngalah kitai. Tang awakka pengidup kitai mega mulia dalam pengidup orang Kristian. Nya alai nya aja utai ka pelajar kitai dalam minggu tu. Awak diatu aku mai kitai besampi. Apai kami di serega aku meri besai terima kasih Tuhan ke ajar nuan ngagai kami malam tu Apai. Awakka kami orang Kristian Tuhan datai diatu Tuhan dalam taun 2021 enggau ati ti chukup lantang. Laban kami nemu Allah Taala kami datai ba taun tu ukai ukai kami empu aja tang nuan Tuhan bisi enggau kami. Allah Taala nuan meri kami lagu ke baru laban kami lantang dalam taun ke diberi nuan laban nuan Allah Taala deka meri kami plan ke baru, pengidup ke baru, pengidup ke senang ti diberekat nuan. Kedua Allah Taala mega nuan deka nganjung malaikat nuan Tuhan jaga kami Allah Taala ngelindung ngerayung kami Allah Taala awak kami enda labuh. Kesatu enda labuh dalam pengidup kami, kedua kami enda labuh dalam dosa. Ketiga ya Apai, terima kasih Allah Taala laban nuan ke nyadi api pagar ti ti ngelingi kami Allah Taala. Nyadi ke dinding kami, api pagar ti ngelin nyadi dinding kami awak ke kuasa jai, kuasa petang dalam dunya tu Allah Taala enda ulih nusah kami dalam taun tu. Pia mega Allah Taala awak ke api pagar api mega Tuhan ti bisi ba kami dipeda orang bukai, dipela Tepeda orang bala mayuh lah tela awak ke mega sida meda pemanah nuan lalu sida mega ngemulia ke nama nuan. Terima kasih ke jaku ajar nuan apai. Laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.